Turun, turun, turun. Hei. Cepat, cepat, cepat. Cepat, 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 cepat. Melok Iyar ngembek ini duit wong. Jambret. Biar jelas. Yo. Siapa nyampe siapa? Biar jelas. Dengan Iyar bertiga. Siapa? Oh, bertiga. Bertiga siapa bae? Sikok yang ketangkep kan? Iya, sikoknya. Siapa yang ketangkep tu? Iyar, Iyar. Iyar, yang sikok lagi? Eko belum? Eko. Oh, pakai motor siapa? Tak tahu, motor kawan dia. Berapa itu di, apa yang diambek? Tak tahu duit yang diambek tu, Pak. Duit. Berapa? Berapa? Duit. Nah, tak tahu berapa duit yang diambek tu, berapa tak tahu aku. Kalau makannya berapa? Tak makannya, Pak, aku, Pak. Kamu dengan bapak itu kamu lah ikuti dari mano? Begitu menak Eko datang di terminal, Eko ngajak kami. Ada. Oh, jadi menak nak lokak duit dak? Ah, mai. Ada. Sudah, jadi aku benar. Lokak duit. Sudah, sudah tu si Iyar ngomong, "Pedu ke sana." Ah, yang bawa motor Eko. Begitu nyampe ke Permai 2, Permai 1, yang dekat kios itu. Bapak tu ada di sana. Iyar turun. Begitu Iyar turun, langsung jembeknyo bapak itu. Nah, langsung dikelok dalam kocek kan. Langsung dikelok di kocek kan dulu. Nah, Iyar tadi sudah ngelok kocek, dia ngelok duit tu berlari. Berlari lah ke jalan besar. Nah, dia teriak orang maling. Kami masih di sana. Posisi tu. Eko belari mak motor, ada aku belari. Lari ke mana kamu? Ya belari berjalan biasa. Tidak ada yang anu dia, Pak. Iyar. Iya. Aku nyentuh badan bapak juga tidak. Demi Allah nah, nyentuh badan. Bawa mobil. Di mana? Bawa mobil minyak. Iya, di mana? Minyak apa? Minyak apa? BS, minyak SPU. Minyak. Oh, itu. Beraksi itu kapan? Beraksi itu? Hah? Beraksi itu kapan? Beraksi macam mana? Yang begawe nyamber itu sejak kapan? Dalam Enggak salah bulan puasa. Bulan puasa. Bulan puasa kemarin. Kamu tu kemana? Kamu lari? Begawe. Sebelum kejadian itu juga, Bang, lah begawe aku. Sopir, Kak, ya? Iya. Sopir minyak? Iya, lah begawe aku sebelum kejadian itu. Oh, Palembang Lahat, nyopir. Ngambek minyak di ini, Lingga, kan bongkar bom baru. Ngambek minyak, iya. Ngambek minyak di ini, Muara Enim bongkar bom baru. Tiap hari begawe ini? Tiap hari begawe. Kamu ni residivis juga? Tiap hari juga. Baru-baru ini lah. Yang kemarin ya. Yang kemarin? Yang kemarin ini yang mesti balik ya. Apa kemarin? Kasus apa, Kak? Hah? Oh. Maling, maling. Ini maling. Maling lah, eh. Itu tadi kata ini maling juga. Iya, Kak? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.